Dyma chwarel rhosydd rhwng y Moelwyn a chnicht y Meirionnydd yng Ngogledd Cymru. Pe tasech chi wedi dod yma yn 60au y 4yd ganrif ar 15, mi fysa'r lle yn fwrlwm o weithgaredd fel rhan o ddiwydiant llechi rhyfeddol Gogledd Orllewin Cymru. Diwydiant a ddarparotoia ar gyfer y chwyldro diwydiannol. Ar wahanol adegau yr oedd y llechi yn cael ei cludo i'r Dwyrain i Dan y Grisiau ac i'r Gorllewin i Groesor, ac wedyn i cludo ar draws y byd o Borthladd Porthmadog. Pan symudes i Ffestiniog dros 20 mlynedd yn ôl, yr oedd yna bobl yn byw yn y dre oedd wedi cael ei geni yma yng Nghymorthyn. Does na neb yn byw yma heddiw. Erbyn dechrau yr 20fed ganrif, yr oedd y chwarel wedi dirywio ac iddi ailagor ar ôl y rhyfel byd cyntaf mi gaeodd hi yn y 30au. Heddiw mae tirweddau llechi Gogledd Orllewin Cymru yn adlewyrchu y trawsnewid rhyfeddol a ddaeth yn sgil chwarela llechi diwydiannol i amgylchedd traddodiadol a mynyddoedd Eryri. Yn 2011, mi gawson nhw i dynodi fel safle treftadaeth y byd gan UNESCO.